And to prepare the arrow like this. How many colors have it's aya bawa anaya aya ukwa ka de be kan o se pa ka ta shie on akana bekwa ka amieta ku qaila akana bekwa ka amieta ku qaila be o se pa ka china mana ko to pa pa am so ka ke go shiko ku tsitsiye o se pa ashi ko mi jale be tinde biba mi amawa ina maya wake sauti wa Tanzania. Kama napitia ya Mungu. Ngole bi. Toka. Hapa iko na tarata vitu kwa shamba kuna kichana bua mbili matrushi cha sina mbili. Igwe kukuko. Kwetu ndio matata kutana mbele. Igwe kukuko kapu na kapu. Olha a bela que ele veio.
When you're putting down the dog, No bana ai kubi ako eso ela sukua. Pachana au. Laka kweko wala. Simpaka ishina. La migweko. Magunya. Magunya. Ah, shama ba. Yama aya. Yama tupu uwe do tsoko. Iya tsoko aya? Aya. Sina tsoko ba. Iya tsoko poto. Boyo goda. Ota udundua. Aku udundu kobo ota kalimo pukulu behe a e puna tas itibe. Kuna itliko atla ana nang apu so uru iku kuna mataka na tang. Akan tena kuna chibe kuna asa agua kana baya ama mkele jo sila andema. Ako to kwata it's aya Bawa. kakata bitabeng sepa aya go sango bata ubia mana baya duduk bai pia ubabi kwa mana kwa ta picking cha lembe ko bin sepa Anaya.
Anaya. Anaya. Anaya. Anaya. Lele yako. Akanabela. Unakuwa kanabe. Opa. Next. Laka kanabena. Onoko akanabe atane bawa kwimbili. Akanabena teko akweta merina e. Kunde teko. Ingi kunde e. Kundek. Sie aya be akana kunde be tafueta merina be. Merina be shamo bitabika obe. Hazabiti na ko ekena. Kunde teko. Hadzabe abe godana. Silangena ndona na jodobe na joka nende kapoma na rebe na ndanga jachilo silangena ndona na jodobe na joka nende kapoma bo na ndanga nya tebele katiamo tebele kakindende ya musendega na joka nende kapoma bo na ndanga nya nale danganya nale danganya Vamos